Pasian in a lem dingin ah a hunte hong gelsak in ah, hun phate hong pia in ah, laite hong ngahsak ahih manin ah nuam mahmah hang. Tuni i maban zom ni in ah, Peter zuh masa a lian 3, a neu 16 panin ah 22. A lian thumna zawh a sawm hi hang ci a masa in ah kitheisak nuam hang. A neu 16na pen a neu 15na i zom hi in ah, a neu 15 pen nungah i gensa upna hutna tawh kisai apologetics subject i Lai Siangtho tang bulphuh hi cih i phawk ding gen pha nuam hang. A kizom hi cih mah bangin ah, a Lai Siangtho mun pen a neu 15 panin ah hong sim ning in ah, 16 dong hong sim suak ning. Ahi zongin note lungsim sungah a tuamin Topa Pasian koih unla, note lametna thu hong dong mi khatpeuh lungnemna le zahtakna tawh na dawnkik theih nadingun a kigingsa in om den un. A neu 16na ah, amaute in nasep hoih lo sem banga hong mindaisak uh ciangin lungsim hoih nei le uh cin, Khazih sunga na gamtatna hoih uh hong gensia mite in maizum lawh ding uh hi, ci. Hih munah i et tak ciangin ah, upna i hutna ah, a neu 15na in ah bel hong genna ah, i lametna thu hong dongte dawnkik nading, dawnkik zia ding tawh hong hilh khawm pai in ah, hih munah zong dawnkik zia ding mah hong gen beh lai ahihna kimu thei hi. 15na sungah lungnemna le zahtakna tawh na dawnkik theih nadingun ci in ah, hih 16na bel lungsim hoih, ei lai-ah lungsim hoih ci in ah, a Mang lai-ah a good conscience cih kammal na na zang in ah, tua lungsim hoih nei ding ci ahih ciangin, i upna thu, i lametna thu hong dong a om a le i dawnkik tak ciang i neih ding a zia cin. 15na in a nih hong gen, tua pen i gensa, hih 16na khat hong kigen beh hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Tua hi in ah, hih tengah lungsim hoih nei le uh cin ci in ah a genna en le hang. Mang lai-ah hih lungsim a cih pen conscience cih kammal kizang hi i cih mah bangin ah, hih tengah lungsim ci-a ei lai-ah hong kikhia pen a mun dangte ah lungsim a kigen ciangin ah cardia khawng a kizat hang Greek lai. Hih munah pen tua na na kizang het lo in ah, suneidesin cih kammal na na kizang in ah, conscience cih mah bangin ah a sia le a pha khentel theihna, tua lungsim a gen hi. Kawlte in ah otaba sei a cih pen a gen na na hi hi cih i theih dingin a gen nuam hi hang. Tua hi in ah i lungsim puakzia cih bang hi lo in ah, i lungsim sungah pilvanga na vaka om ding, tua pen a hoih tawh kidim ding cih a gen hi in ah, thu khin kha in ah, a sia a pha khentel in ah, gamtatna tawh kisai a gen ahih manin ah, hih tengah nisim i nuntakna sungah kisuanna om lo hang taka i gamtat i nuntak theih nading zia pen hih tengah a gen ahi lungsim hoih ci-a a gen pen tawh a kituak hi. Tua hi in ah hih tengah hoih cih pen agathon hi in ah, kisuantakna om lo dinga gamta ding cih thu hong gen nuam na na hi hi gen hi cih i phawk dingin ah hih tungtawnin a gen nuam hang. Tua hi in ah lungsim hoih nei un, nei le uh cin a cihna nei, ekontes kizang in ah, tua pen in ah kipawlpih cih dan ahih kei a leh lenkip cih dan khiatna a nei hi. Tua hi in ah bang hun in ah, ahih kei leh bang mun ah, bang hun, bang mun, bang mun a om ta le hang, haitat het lo dingin ah thu khin khai ding, i gamtat nading, sakhi in ah kuamkua khual a tat nading kuamkua khual a cih mah bangin ah thu ngaihsun kima hoihtaka khentat theihna a nei Khristiante i hih ding hong deihna na hi hi. Tua hi-in ah Khristiante i lametna thu hong dong mite lungnemna le zahtak bawlna tawh dawn kik ding banah lungsim hoih pua a san theih ding, pom theih dingin ah hilh kik theih, dawn kik theih ding kisam hi a ci hi. Tua khit tak ciangin ah tua bangah i dawn kikna, i dawn kik ding mite pen in ah nasep hoih lo a semte bangin ah, gamtat hoih lo a gamtate bangin ah hong ngaihsun ci-a gen hi. Hih tengah nasep hoih lo semte a cih pen in ah a hoih lo ah a gamta, a sanhuai lo, a pahtakhuai lo, a deihhuai lo ah a gamta mite, tuate bangin ah hong ngaihsut uh hang cih a genna na hi hi. Hih in ah minam vai, ahih kei leh biakna ngeina cih dia, cih dan muhziate, tuate panin ah Khristian upna thu mite in a et uh tak ciangin ah a om thei gige thu hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen uh hi. Khristiante pen minam it lote, ngeina kemcing lote, pu le pate i thuzuih thucinte awlmawh loin a thudon lote cih bangin ah pianthakna, ahih kei leh Khristian upna a tuntunna ah kikhelna a om nak leh a kimu den cih pen pawlpi tangthute, Khristian tangthute en in ah sim lehang a om den hi mai hi. Tua hi in ah hih laikhak a kigelh hun laitak AD kum zalom khatna sungin ah Khristiante pen amau i omna khua ah a omsa biakna, Judah biakna hi zongin ah, Roma-te upna, Greek-te upna tuamtuamte, tuate a pom khinsate in ah a muhna vuah a gamtat hoih lo bang, a santak huai, a santak lo, a sanhuai lo bangin ah ngaihsun uh hileh kilawm pha mahmah hi. Tua ahih tak ciangin amaute in nasep hoih lo sem banga hong mindaisak uh ciangin lungsim hoih nei le uh cin a cihna na hi. Ei upna, Khristian upna sang, Khristian upna nuntakpih, i lawm i gualte tawh kikhawl thei nawn lo, innsung panin ah, ahi zongin ah u le nau sungah a tangtat tawh kibang, a val tawh kibang mi tampi tak tangthu ah om ahi ve. Ei nuntakna sung mahmah zong tua danin ah i om theih hun om, tua bang hunte tak ciangin ah amau muhna ah gamtat hoih lo, mi nawngkai bangin ah hong ngaihsut uh ciang, hong gensiat uh ciang, ci-in ah a genna na hi hi. I sep ding pen in ah bang hiam cih leh thu khinkhai ding, ka gamtatna man maw, man lo maw, dik maw, dik lo maw cih hoihtaka ngaihsun dingin a khentat ding ci-a hong gen hi. Hong mindaisak uh ciang a cihna ah a gen pen bang hiam cih leh gensia cihna, ahih kei leh langpana thu gen cihna hi in ah, Khristian nuntakna le upna hutna ah langpanna, mindaisakna cihte kituak kha lua zen cih hih mun in ah hong phawksak hi. A phathuai a, a gamta, a pahtakhuai mahmah a, a gamta Khristian pawlkhatte, amau i hoihna le a pahtakhuaina, a phattaknate uh kimuhsak lo in ah, a hoih lo lam, gensiat theih nading lam khawng kipang in tuate kipansan in ah, langpanna peuh, mindaisakna peuh, gensiatna peuh a tuahkhak zel, i tuahkhak theih zelna pen lamdang lopi hi lo hi cih zong hih tungtawn in ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Tua hi in ah, tua bangin ah Khristian i hihna tawh kisai gensiatna, mindaisakna thuak ta lehang, nisim i nuntakna ah i lungsim puak, i thu ngaihsut zia pen a hoih hi himhim sak ding, tua thu hong hilhna na hi hi. Tua hi in ah lungsim hoih nei le uh cin, Khazih sunga na gamtatna hoih uh hong gen mite in maizum lawh ding uh hi, ci-in ah, ei sep luat ding tampi tak om lo. Ei sep ding pen in ah thu khinkhai a hoih taka gamta ding cih hi masa hi. Tua khit tak ciangin ah, Khazih sunga ci-in ah gamtatna hoih thu na na gen hi. Gamtatna a cih pen hih teng Khristian nuntak zia cih a gen na na hi in ah, hoih cih pen hih tengah a santak, a pahtak huai gamtatna a gen zong na na hi pah hi. Tua hi in ah a kilawm nuntak zia, leitung mite san theih ding, pahtak theih ding a nuntak zia ding in ah, hih tengah a nungta ding in ah a Lai Siangtho in hong gen lo in ah, Khazih sungah gamtatna a hoih gamta ding, Khristian nuntak zia a hoih a nungta ding hong ci tektek se ahih manin ah, Khazih sunga gamtatna hoih cih pen in ah piangthaksa hihna tawh Pasian i maizong a Pasian lungdamsak ding cih tupna tawh nuntakna a gen hi cih phawk ding in ah gen nuam hang. Tua hi in ah, tua banga Khazih sungah nungta, Khazih deihna sungah nungta in ah Pasian lungdamsak ding tum le hang, Khristian i hihna hanga mi tawh i kipawl ding zah a i kipawl theih loh hang, mite pahtak in ah i om kei ta zongin ah, hong gensia mite ci-in ah, hih tengah gensia mite a cih pen bawlsia cihna zong hi mai in ah, a man lopi a ngawh cihna zong hi. Tua banga i hihna a man lopi a hong ngawh a, a sia lamah hong gen mite, tuate in ah i Khristian nuntakna ah amau i muhzia le amau i lungsim tawh kituak lo a i gamtatnate tawh kisai hong gente ahih ciangah amaute pen a piangthak lote, Khristiante i galte hi pah in ah, tuate in ah thu um mite i mindai ding deih in ah, bangzah tan gen siasia ta le uh, khangluite in ah thallam cilsiat a cih bang in ah, amau tung mah ah, amau i thusia pawinate tung kik lel ding, thallam cilsiat bang lel ding ci-in ah Peter in gen ahih manin ah, ei pen Pasian tawh i kizopna man mahmah ding in ah, Khazih sungah i nuntakna ah ei le ei kisit dingin a hoih a nungta, thu khinkhai a, ahi ding bangah a gamta i hih nak leh gensiat i thuak hang buaipih lolo lel ding. A gen, mi gen siasiate amau le amau a buai lel ding uh cih hong hilhna na hi in ah, maizum lawh ding uh hi a cihna ah en le hang, amau le amau a gen uh thute tungtawn a maizumna, zumhuaina kitun ding uh hi a cihna na hi hi. Khazih sungah citaktakin a nungta Khristiante mindaisak nopna tawh langpanin ah a gen siasia mite maizum zawsop ding uh ci-in ah, hih tengah Peter in ah hong hilhna na hi hi. Hih pen dawnkik zawh thu tungah a kinga hi lo in ah, Khazih sunga nuntak zia hoih le a sia a pha hoih takin ah khinkhai in khentel thei a gamtatna tungah a kinga hi cih i phawk ding nakpi takin ah thupi hi. Gensiatna pen tuak ding hi hang. Mindaisakna zong hong mindaisak nuam tampi tak om ding hi. Ahi hangin ah ei Khristiante i hih a leh lungsim hoih, thu khinkhai a, hoih taka thu ngaihsun a nungta in ah, Khazih sungah i nuntakna ngiat pen in ah a hoih a gamtatna hi peuh leh i buai nading dang om lo in ah, tua i nuntakna ngiat mahmah in ah zong i lametna bang hiam, i upna bang hiam cih dotna a omte a lulu in ah hong dawnsak ziau ding hi cih hih tungtawnin a gen nuam hang. A neu 17na ah bang hang hiam cih leh Pasian deihna hi peuh leh a pha bawl mana gimthuakna in a sia bawl mana gimthuakna sangin a hoihzaw hi, ci-in ah hih pen a man mahmah thu hi. Hih munah thu um mite thuakna tawh kisai a hoihzaw ci-in ah kammal na na kizang hi. Ahih kei leh tua a hoihzaw ci-a a kikhia pen a thupizaw cihna zong hi maw? I nuntakna sung a thupizaw, a hoihzaw thu Tua pen in ah a pha bawl mana gimthuakna pen a sia bawlna hanga dan thuakna gimthuakna sangin ah hoihzaw hi cih i phawk ding thupi a. Gimthuakna a hang a tuamtuam om a diakdiak in ah mawhna bawl a sia lama i gamtatna hangin ah dan thuak gimthuak thei hi hang. Tua pen a ngeina hi. Ahi hangin ah a langkhat ah mi pawlkhatte in ah gimthuak uh hi. Bang hangin a thuak uh hiam cih tawh kisai i et tak ciangin ah a mawh lohpi mah un ah bawlsiatna gimnate thuak uh hi cih zong kimu thei a. Mawhna hanga gimthuakna le mawh lohpi a gimthuakna thu nih kimu thei in ah tua thute gel mah hih munah kigen hi cih i phawk ding. Deih hang. A masa in ah a pha bawl mana gimthuakna cih tawh kisai en le hang. A pha bawl cih ciangin ah a hoihnate sem, hoih taka na sem cihna hi ngiat hi maw. In ah hoih takin na i sepna ah gimthuak lawhna zong om thei veve ahih lam Peter in ah hong gen na na hi hi. Bangzah tan hanciamin a hoih ding deih ta le hang, a hoih lo a hong muhsak mah zong om thei veve a. Ahih kei leh pahtakna khawng i ngah ding hong haza a, hong nawngkaisak nuam zong om veve tham a cih dan a kipan a tuamtuam i sinkhak thu om peuhmah hi. In ah a pha i bawl hang, a hoih penin na i sep hang zong kithuak kha thei veve hi. Cih phawk in ah, hih tengah Pasian deihna ci in ah, Pasian deihna ahihna ka le a cihna ah thelema cih kammal kizang in ah, Pasian utna, Pasian tupna, Pasian lungkimna cih genna hi. In ah Pasian thumanna tawh a kalsuan a nasemte nuntakna sungah gimthuakna a om lel dingin ah Pasian in ah phal hi cih zong i phawkkhialh het loh dingin ah thupi sa ing. Pasian deihna, Pasian in gimthuak ding a phal lel, a deihna a om lel Pasian nasem tampi tak om hi. Topa Jesu nuntakna ngiat ah zong Gethsemane huan sunga thu a ngetna ah ama ut zawk gimthuak loh ding om hi. Ahi hang Pasian deihna sungah a ki-ap tak ciang Pasian in ah thuak in ah a si dingin ah ama na na sotsak, na na zomsak hi. Kamsangte i nuntaknate ah zong gimthuak uh hi. Nungzuite nuntakna zong gimna nakpi takin ah thuak uh hi. Pasian deihna ahihna ka le gim i thuak lawh phial hang a pha bawlna ah i lungkim theih ding pen i Khristian mawhpuak khat hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Khristian ten gimthuak ngei lo ding, haksa ngei lo ding cih geelna le ngimna peuhmah Pasian in hong neihsak lo zaw hi cih zong i phawk dingin a gen nuam hang. In hihte gimthuakna a cih pen in ah paskein hi in ah bawlsiatna thuak, ahih kei leh a nop ahi zong, a nop lo ahi zong thuak cih genna hi in ah, tua bang thuaknate pen Pasian in ah Khristiante nuntakna sungah a deihna om a hong thuaksak tak ciang i siat nading hi ngei lo in ah i phat nading hi zaw a, a minthan nading hi zaw den hi cih i phawk dingin a zong gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah amah i upna a khan nading, ama hoihna i tel theih nading, ama itnate i tel semsem theih nadingin ah haksatna hong thuaksak in ah, hong beidongsak in ah, tua teng panin ah hong honkhia zel ahih lam zong i phawk dingin ah deihhuai hi. Tua ahih manin ah tua banga Pasian deihna a om nak leh a pha i bawl manin ah thuakna khatpeuh i thuak ding pen a uthuai hi lel hi cih gen nuam hang. Pasian hong deihsakna om, Pasian utna om in ah Pasian in ah a thuak dingin ah hong teel ahih nak leh tua pen ei hamphat nang hi. Pasian min i thansak theih nading hi. Pasian thupha i san nading hi ci-in ah phawk ni. A sia bawl mana thuakna gen leuleu in ah hih tengah a sia bawl cih pen bel kakopoieontas cih pana hong pai hi in ah, nasak, ahih kei leh mawhna bawl, ahih kei leh gitlohna gamta, gitlohna sem cihna hi in ah, a taktakin ci lehang bel leitung ngeina ah gimna thuak nading a hang a kilawm pen hih hi pah hi. Mi nasak i hih cianga en zong natsakna thuak ding. Mawhna bawl i hih cianga en zong gimna thuak ding. Mate, gitloh gamtat i hih tak cianga ei tungah zong tua tawh kituak a, a sia hong kibawl ding, tua pen a ngeina hi. Midangte a nasak, mawhna a bawl, migilote pen gimna a kithuaksak ding pen a kilawm hi lel hi cih pen gengen ta kei lehang i theihsa hi. Tua bang mite gimna a kithuaksak lohna mun, a kithuaksak lohna gamte ah nopna, daihna cih bangte, suahtakna cih bangte om ngei lo mai hi. A hoihin a gamta mite in ah gimna nak thuak zawsop uh cih pen i gam sung mahmah en lehang zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah thuakna tawh kisai a hang, a sia a i gamtatna hangin ah kithuak, mawhna i bawlna hangin ah kithuak, mawh lopi in zong kithuak thei. Mawhna bawl lopi in ah i thuak a leh Pasian deihna om hi ding hi. Pasian in tua i thuakna bang deih hiam ci-in ah Pasian tawh i kinaina a suah ding pen thupi a, a sia i bawl mana thuak i hih leh bel i thuak dia kilawm a thuak i hih tak ciang i hamphatna zong om kei, i hamsiatna zong om kei, i ngah dingah kilawm a ngah hi lel hang. Ahi hang i thuak loh dingpi i thuak tak ciangin a phunphun ding zong hi lo a, Pasian in ah a deihna om, Pasian in hong phal hi i cih theih ding pen i Khristian nuntakna sungah thupi mahmah kha ding hi. Tua tungtawnin ah Pasian tawh kinai lawh ding, Pasian tawh kitel semsem lawh ding hi hang cih gen nuam hi hang. A neu 18na ah, bang hang hiam cih leh Khazih in zong Pasian kiangah eite hong tunpih theih nadingin midik amah in a dik lo eite mawhna tangin khatvei sihna a thuak hi. A pumpi a sih hangin kha in a nungtasak hi, ci. A neu 18 panin ah simsuk lehang a thu na na kizom suk in ah Khazih i thuakna, tua i a piansak result-te tuate na na kigen hi cih kimu thei hi. Khazih in ah Pasian kiang hong tunpih theih nading ci-in ah Pasian kiang hong tunpih theih nadinga a thuakna thu Peter in ah hih tengah hong hilh hi. Den a i gensa 17na ah Khazih in ah a sia a bawlna hangah a thuak hi lo singlamteh. Khazih in ah a pha a bawlna hangah singlamteh tungah sihna a thuak hi cih zong a kimu thei pah lian hi. Tua dan thuakna tawh kisai Jesu Khazih pen etteh cing pen, etteh tak pen mah hi pah hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai a. Hih tengah hong tunpih theih nading cih cia a kikhia kammal pen a gei tungsak, a nai-ah kai cihna hi maw? Pasian gei hong tunpih, Pasian kiang ah, Pasian kiang a naina munah hong kai cihna a gen hi in ah. Tua bangin ah Pasian kiang i tun theihna pen ei sep hi lo, Jesu Khazih in hong tunpih, ama sep, ama thuak hi cih zong hih tengah kician pah hi. Pasian kiang hong tunpih theih nadingin ah midik, dikaios ahi Khazih in a dik lo, adikon, thuman lo, mawh nei eite hangin ah hong thuak lo hi ci-in ah hih Lai Siangtho mun ah hong kigen hi. A mawhna a kizon hang a dikna bek a kimu, mawhna a thei himhim lo Jesu Khazih in ah midik khat beek a om lo leitung mite mawhnate hangin ah sihna hong thuak hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Hih tengah mawhnate cih a genna ah a kizang kammal pen Thuciam Thak sungah mawhna a kigenna teng kammal sagih khawng om in tua teng lak panin ah a kizang mun penpen kammal hi in ah siatna, ahih kei leh a hi ding banga sep lohna, ahih kei leh lelhna cih dan maw. Tamzaw in ah missing the mark, sep ding pen sep lohna, khak ding pen khak lohna cih dan khiatna a nei kammal hi. Eite i mawhna, midik lote i mawhna hangin ah midik ahi Jesu Khazih in ah hong thuak hi, ci teng ang kigen hi. Hih munah mimawhte tangin ah Khazih hong thuakna thu Peter in ah kician takah hong gen in ah, tangin a cih, hupa cih kammal in ah a ding, ahih kei leh tawh kisai, tawh kizui, i mawhna tawh kisai, i mawhna tawh kizui in ah aman thuak hi a ci mikmek na na hi hi. In ah hih Khazih i thuakna pen ama mawhna hang a hih loh himhim lam hih kammal in ah hong kilangsak hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. I thuakna a genna, Jesu Khazih thuakna a genna, sihna hong thuakna thu kigen in ah thanatos pan ah hong pai kammal kizang hi. In that, sisak, ahih kei leh sih ding lauhuaina sungtung cih khiatna a nei kammal a kizang hi in ah, mimawh eite tangin ah sihna hong thuakna tawh kisai Peter in ah a genna ah khatvei, khatvei sihna hong thuakna, hapax cih kammal kizang in ah khatvei sihna hong thuak in tua pen a tawntunga kimangsuak dinga khatvei sihna hong thuak ahih lam hih munah hong kigen in ah Lai Siangtho mun dang mun tampi tak ah zong kigen hi. Roma a lian 6 a neu 10, Hebru a lian 9, 26, 28, a lian 10 a neu 10 te ah zong kimu thei hi. Tua hi in ah hih tengah khatvei sihna hong thuakna tawh a tawntung kimangsuak dinga Jesu Khazih in ah hong thuaksak ahihna pen i et tak ciangin ah thuciam lui hun sunga siampite in ah a piak uh biakpiaknate tawh kilamdang vilvel ahih lam zong kilang pha mahmah hi cih gen nuam hang. In Jesu Khazih in ah eite tangin ah, eite mun mahmah ah i mawhna thaman hong lohsak, a tawntunga kimangsuak ding khatvei sihna tawh a mawhna thaman hong piaksak hi, ci-a a gen hi. Tua hong piaksakna a pumpi mahmah tawh sihna thuak ahihna thu hih munah hong kigen a, pumpi a genna sarkos, sarki cih kammal kizang hi. Ci le sa, flesh hi in ah, sihna a thuak takpi ahih lam le tua sihna a thuakna tungtawn in ah Pasian kiang hong tunpih ahihna Peter zui in ah hih mun tungtawn in ah kician takin ah hong gen hi. Tua thu hong gen khit tak ciangin ah sihna tawh a kilehbulh ahi nuntakna le pumpi tawh a kilehbulh ahi kha thu tawh kisai Peter in ah hong gen bei in ah, a laigelh zia pen nasia mahmah, a sensang mahmah tham hi. Tehkak ngekngek theih dingin ah a thugente hong saikaksak hi, hong musak hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. A pumpi mahmah tawh sihna hong thuak ci ngiat. Ahi hangin ah kha in ah nungtasak hi, ci maw. Nungtasak a cih pen bel hih tengah zoopoieo hi in ah, zoopoieo hi in ah, nuntakna guan, nuntakna pia cihkhiatna a nei kammal hi. In kha a genna pneumatic cih kammal kizang in ah, tua kha ci-a hih tengah a kizang pen ei Lai Siangtho sungah ZSV sungah K a gol tawh kigelh in ah Kha Siangtho a kawk in ah kikhia hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah Kha Siangtho a gen lian zong hi lo thei mai kha ding hi. Khazih a nuntak kik tak ciangin ah kha pumpi a neihna a gen zong hi thei kha ding hi, ci-in ah a ngaihsun pawlkhat na na om uh hi. Bangbang ahi ta zongin ah Jesu Khazih a thawhkikna tawh kisai Kha Siangtho i vangliatna, Kha Siangtho i nasepna ahih lam Lai Siangtho sung mah kiciantakin ah hong gen ahih manin ah, ei Lai Siangtho ah a kiteizia zong pen santak mahmah hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Khat zawzaw hi thei kha ding a, nakpi takin ah buaihuai lolo hi leh kilawm hi maw. A mihing pumpi tawh a kilehbulh dingin ah Khazih i kha a gen hi ci lehang zong, a tunga i saikak theih dingte, sihna le nuntakna, pumpi le kha thu ahih tak ciangin ah, kikaih kawikawi hi cih tua zong kiphawk thei hi. Tua hi in ah bangbang ahih ta zongin ah midikpa pen mimawhte tangin ah sihna hong thuakna, sihna hong thuak, a sih hangin ah a nuntak kikna, sihna panin ah a thawhkikna thu hih munah hong kigen a, tua bangin ah a sep khempeuh pen eite ading, eite tangin ah a sep hi cih thu Peter hong gen nop bulpi hi. A neu 19na ah en lehang, tua kha tawh thong sunga om khate kiangah pai-in thu a tangko zo hi. 19, 20na sunga a kigen thute, Lai Siangtho siamte buaipih mahmah thute hi in ah zong a buaihuai tham mah hi. Bang hang hiam cih leh, bang hun hiam hih sunga kigen, bang thu hiam ama tangko cih tawh kisai Peter zuih in ah hong gen lian lo in ah, a tangkona, a tangko lam bek hong gen ziau ahih ciangin, Lai Siangtho siamte in ah Lai Siangtho sungah ei theih sitset dingah kiciantakah hong kigen lo thute tawh kisai, a nung a ma mundangte tawh tehkak uh in ah, upmawh sansat in ah, gen in ah, kithutuak khin lo uh hi cih kimu thei maw. Tua hi in ah, hih tengah i et tak ciangin ah, den ah i sim mah bangin ah, a neu 19na, tua kha tawh thong sunga om khate kiangah pai-in thu a tangko zo hi, ci-in ah, tua kha tawh a cih pen a tunga a neu 18na a kha in thokiksak cih a genna a kha a kawkto hi. Tua ciang Kha Siangtho a genna zong hi thei. Den a i gen dan in ah, ahih kei leh a thawhkik tak ciangah a neih kha pumpi a gen nuam zong hi thei. Hih tengah tua kha tawh a cih pen, tua hi in ah a kician lian a, a kitel lo mun khat hi. Thong gen in ah hih tengah, tua kha tawh thong sunga om khate kiangah a ci in, thong a cih pen pulake hi in ah, vilna, thong kiatna cih dan khiatna nei hi. Vil a a omte omna, thong kiatna, a suakta lote omna mun genna kammal hi in ah, hih tengah thong sunga om khate ci ngiat in ah, khate a genna pneumasin cih kammal kizang in, kha tawh kisai a tam, a maltam plural number genna kammal hi in ah, hih tawh kisai pen bang kha hiam, kua kha hiam cih tawh kisai himhim zong a kibuaipih hi. Mihingte kha a gen hi ding hi, a ci pawlkhat om in ah, a dang pawlkhatte in ah a khial vantung mite, tuate a gen hi ding hi, a ci zong om in ah, a dang pawlkhatte in ah mihingte kha, a sisate i khate le a khial vantung mite a nih tuak in ah a genna hi ding hi, ci in ah a sang a ngaihsun mi pawlkhat om in ah, ngaihsut zia kibang lo hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Lai Siangtho sungah thongkia ahih kei leh thong sunga om khate tawh kisai pen kitam gen lo lo hi maw, kitam gen khol lo hi. Ahi hangin ah Peter in ah a laikhak masa, a laikhak nihna sungah tawmta hong gen niknek in ah, A tawm hangin ah tuate, tua a genna tawm khat tungtawnin en lehang kuate ahi ding hiam cih pen a kikhanman thei, a kingaihsun thei ding dinmun ah om in ah tua danin ah Peter in hong lak hi cih kimu thei hi. Thong sunga om khate kiangah pai in cih a genna ah a pai pen Topa Jesu ngiat a gen hi ding hi. Manglai bangah hileh amah cih genna hi. Laimal gol tawh kigelh veva in ah NKJV ah ei lai-ah hong dawk thei lo cin hi. Hong suak thei lo. Topa Jesu ngiat a pai na na hi in ah, hih tengah pai in cih pen genna ah pai cih dan mawkmawk genna kammal kizang lo in ah khualzin cih dan, mate, khualzin a paikhia khin, ahih kei leh mun dang khat ah kituah khin, paikhia khin cih dan, hong pai sin cih dan ziauziaute pawl, tua va pai pak sin cih dante pawl genna hi lo cin hi ei maw. Tua dan kammal a kizang hi. In ah hih tengah a pai cih bek hi lo in ah thu tangko khin zo ci in ah na na gen a, Topa Jesu pen thong sunga om khate kiangah a va pai bek hi lo, thu va tangko hi ngiat. In thu tangko a cih pen thu hilh cihna zong hi. Ahih kei leh thu genkhia khin cihna zong hi in ah, a tangko thu pen bang hiam cih Peter in ah kiciantak a hong gen lo. Ahih ciang kithei lo hi photphot maw, i theih dingah. A khial vantung mite hi ci-a hih tengah khate ci-a a kigen a um mite in ah Topa Jesu pen a khial vantung mite a kikhumna, thong kiatna, a thong a kiatna vuah va pai in ah tua tengah thu va tangko hi ding hi, ci-in a gen uh hi. Pawlkhatte in tua a tangko thu tawh kisai pen mawhneite honkhia dinga hong sih khit ahih tak cianga hotkhiatna nasep tawh kisai kizozo hi ci-a gualzawhna a gen khit tak ciangin tua bangin a pai ahih takteh lungdamna thu mah a tangko hi ding hi ci-a a ngaihsun mi om hi. Ahi hangin ah a khial vantung mite tungah ahi zongin ah Hades tung khinsa piangthak lo mite i khate tungah lungdamna thu a kitangko nading cih dan Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah om lo ahih tak cianga Topa Jesu i tangko thu pen gospel hi lo himhim ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siam a tamzawte thupuk uh hi ci i phawk ding maw. Lungdamna thu va gen lo. Ahi hangin ah ama gen bang hi ding hiam ci-in ah hinkha in ah a ngaihsut sut uh tak ciangin ah Lai Siangtho siamte bang thu a puk uh hiam cih leh singlamteh tunga ama sihna le a thawhkikna hanga a gualzawhna thu, thong sunga om khate tuate tungah va tangko in ah a gualzawhna bek hi lo in ah tua khate in ah a thuak ding uh gimnate tawh kipelh het lo a, amau thuak ding, amau dum ci ni, amau thuak ding gimnate va genkhia, va tangkokhia hi zaw ding hi ci-in ah upmawhna om a, tua pen hih tengah Topa Jesu i gen thu hi ding hi ci-in ah a tamzaw thukimna hi ci phawk ding a gen nuam hang. Thong sunga om khate tawh kisai Peter Zu in a laikhak nihna sungah Tartaro a kici mun ah hencipna a thuak khate lak panin a gilo phadeuhte, tuate kianga pai a, tuate tungah a tangko hi ding hi ci-in ah a ngaihsun mi pawlkhat zong om in ah, a i thei ding, ahi hangin ah a kician lian ah a kithei lo thu hi. Greek-te i tangthu siam tamai pinya siante in ah lai a gelhnate uah lei sungah, lei nuai-ah misisate i khate a tunna mun om in ah tua pen Hades kici. Tua Hades sangin ah a niam zaw, a haksa zaw mun khat om in ah tua pen Tartarus kici in ah, tua tengah kha gilote kikhum in ah kihencip hi ci in ah gelh uh in ah, tuate tawh saikak lehang, hih tengah a kigen pen kha gilote ai tam maw a cih huai dinmun tawh hong kibang. A lian 20na en lehang lah hi kei leh, sorry, a neu 20na en lehang lah tuate hi kei leh hong kilawm zel. Ahi hang deihkaih lehang lah hi thei kawikawi leh kilawm zel in den ciang en suk ding hi hang. Tua hi in ah bang bai ta zongin ah, tua bang khate i tungah Topa Jesu in ah thupuak gen va nei himhim. Tua thupuak gen a neih pen a kitheih lian loh hangin ah hotkhiatna nasep bangmah in khaktan zo lo a, a sih mimawhte tangah a sih ding Topan zo in ah gualzawhna, a nasep a gualzawhna, hotkhiatna nasep a gualzawhna thu le a tatsia khate, thu um lo mite khate hell sungah a tawntungah a thuak nading uh thu a tangko mah hi kha ding hi, ci-in ah, i theih ding na gen nuam hang. A neu 20na simsuk suak lehang, tua khate pen Noah in tembaw a bawl lai-a Pasian in lungduai takin a ngak thu a bang lo mite khate ahi hi. Tua tembaw sunga om mihing tawmno khat ahi mi giatte in tua tui sung panin hotkhiatna a ngah uh hi, ci-in ah, tua khate kuate hiam cih tawh kisai Peter in ah a kician zaw in ah hong gen hi. Noah in tembaw a bawl hun lai ci-in ah hun khat na na kawk a, Lai Siangtho sungah i muh theih thu hi pah hi. Noah a om takpi mipa hi a, Adam panin a khang sagihna pa ci-in ah a kigen hi in ah, tembaw, ahih kei leh singkuang cihna hi maw. Tembaw a bawl hun lai ci, tembaw bawl nasep a sep lai, tua hun lai na na gen in ah, Piancil a lian 6 panin ah sim lehang tua thu kimu thei hi. In ah, tembaw a bawl hun lai, tuicin tun ma, tua hun lai a, tembaw bawl in ah tuicin a ding Noah a kigin gin laitak a, a gamtatna a sep a bawl ahi tembaw a lamna tungtawn in ah Pasian thukhen nading gamtatna tawh tangko hi cih kimu thei a. Tua bek tham lo in ah Peter mah in ah Noah pen kamsang bangin ah zong na na gen in ah, Noah in ah hong tung ding Pasian i thukhenna tua thu a mite a kam mahmah tawh zong na hilh, na na genkhol hi leh kilawm hi. Tua hi in ah tua hun lai in ah Noah in ah a kam tawh a gamtatna tawh bangzah ta in ah Pasian thukhen nading hilh ta leh gen ta leh a khan khoppihte, tuate in ah um nuam lo, Noah nungzui nuam lo, sang nuam lo uh in ah tuicin sungah a sihmangna thu uh Lai Siangtho sungah i zakzak hi, i simsim thu hi. Tua bangin ah Noah in tembaw a bawl hun bangtan sawt lian hiam cih Lai Siangtho in a gen loh hangin ah mihingte Pasian in ah kum 120 nungta ding ci-in ah Piancil a lian 6 a neu 3na na na gen a, Lai Siangtho siamte in ah tua pen Noah lah tua ci pah lian lo ahih tak ciangin ah tembaw bawl a, Noah in tembaw a bawl hun, Pasian in Noah tembaw bawl a man a ngak hun kum 120 a sawt hi ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen a, tua hun sunga a nungta, tuicin a tun tak ciangin ah a si mite i khate ci a, tuate ngiat zong pen bel, Piancil a lian 6 a neu 4na i et tak ciangin ah Pasian tate, leitung mite tanute, Pasian tapate, leitung mite tanute cih tawh kisai a kigen bilbial thu khat om in ah, tua tawh kisai zong sanzia pomzia kibang het lo in ah, Pasian tapate a kici pen Seth i suan le khak Pasian thu um namte hi. Leitung mite tanute a kici pen Kaina i suan le khakte hi ci-in ah a khia a pom mi tampi tak om a, a langkhat ah Lai Siangtho mun tampi tak tawh etkak in ah Pasian tapa a kicite pen a khial vantung mite hi ding hi. Leitung mite tanu a kicite pen leitung mite hi ding hi ci-in ah a khia zong tampi tak om hi. In ah tuate hong kigawmna pan, hong omkhopna pan un ah khang tuam khat ci ding hiam, minam tuam khat hong piang in ah, tuate pianna huhau in ah leitungah siatna hong kizel in ah, Pasian hehna hong lian pha mahmah ahihna thu kimu thei in, tua minam tuamte, mi thagol a, tua hun lai a thahatte, tuate i khate hi inteh ci-a mi pawlkhat in ngaihsun in ah, mi sisate i khate cih bek hi lo in ah, kha gilote ci ding hiam, a khial vantung mite i suan le khakte, tuate a gen nuam hi ding hi a cite in ah, hih mun ah, Lai Siangtho pen tua dan in ah khia ahih man un ah, amau i cih dan zong hong tungsak veve uh hi cih kimu thei maw? Koi zaw hiam cih tawh kisai pen bel ei san dan hi in cin ah, Noah hun lai a a khang mite i khate ahihna thu bel kician pha mahmah in ah, mihingte i khate maw, ahih kei leh kha gilote in ah, a khial vantung mite in ah mihing tanute tawh a neih uh mite i khate maw, a khial vantung mite i suan le khakte maw cih gen hak sim tham hi cih khat phawk nuam hang, kiphawksak nuam hang maw? Tuate i khate ci-in ah, tua hun lai in ah Noah khanpih mi tampi tak lak panin ah mi tawmno khat bek in ah, neucik khat bek, ahih kei leh themcik bek in ah hotkhiatna ngah hi cih kigen in ah, mi giat ci ngiat maw, mi giat ok thu. Sukhai, nuntakna giat bek in ah hotkhiatna ngah hi cih thu Peter in ah hong hilh hi. Tua pen Thuciam Lui a Piancil Lai Siangtho sungah hong kigen thu tawh zong kituah cih takin ah kituak hi cih kimu thei hi. Kihonkhia ci-in ah, tuate ngate i ngah hotkhiatna tawh kisai pen bitna ah tunpih, ahih kei leh cina bang hi leh damsak cihkhiatna a nei kammal hi a, tuate, tua mi giatte a kihotkhiatna pen tui pan ahihna thu hudatos cih kammal tungtawn in ah kimu thei hi. Tui sung pan amau le amau, hih mi giatte a kisuahtak hi lo, amau le amau a kihonkhia hi lo in ah, a honkhia om ahih lam hih tengah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Kihonkhia hi ci ahih manin ah, hotkhiatna ngah uh ahih lam kigen, hotkhiatna ngah kihonkhia ahih ciangah amau le amau in a sep zawh hi lo, a sepsak khat om ahih lam, ei i nuntakna sungah hotkhiatna i ngah zia mahmah tawh i tehkak theih ding zong thupi hi. Pasian in a hotkhiat dingin ah, a honkhia dingin ah a ci hi. Lungduai takin ah a ngak mi pen kiciangtan lo, Noah khan lai-a mi khempeuh hi cih phawk ni. Ahi hangin ah hotkhiatna a ngah pen mihing giat bekbek hi cih zong i phawk ding a ngaihsuthuai mahmah thu hi cih zong deihhuai sa ing. Tuhun in ah zong Pasian in hotkhiatna a ngah dingah hong deihsak, hong ngak pen mi khempeuh i hi a, ahi hangin ah mi khempeuh in hotkhiatna ngah lo in ah, tawmcik bekpeuh in ah hotkhiatna ngah kha mai thei ding hi hang cih zong ei nuntakna sungah i apply theih dingin ah i deihsak hang. A neu 21na ah, hih tui in Jesu Khazih thawhkikna hangah hotkhiatna i ngahna baptisena thu a kawk ahi hi. Hih baptisena in pumpi tunga cininte hong kisilna hi loin, lungsim siangtho tawh Pasian lam i ngatna ahi hi, ci-in ah Peter in ah hong gen beh hi. Hih tui ci. Hih munah tui a gen pen a neu 20-na hi in ah suksiatna hi. Ahi hangin ah hih tengah hih tui in ci-in ah siksan in nei in ah, Peter in ah hong gen in ah tui sung pan suksiatna pan hotkhiatna a ngah mi giatte tawh kisai Peter in ah a kawkna ahih lam i phawk dingin ah deihhuai hi maw. In ah kawk cih kammal na na zang in ah thu a kawk hi a cihna ah, antitypon, Mangte in ah antitype cih kammal, ci a a zat uh kammal hi in ah a lim in ah a kilakkhol, ahih kei leh a kibang a a kibawlkhol cihna hi. Na, mailamah hong piang ding khat, kamsangte maw, Pasian in maw, lam khat peuhpeuh tawh a dang khat zang a muh theih dinga hong lakkhol cih dan pian maw, tua dan genna hi. In ah hotkhiatna pen Jesu Khazih thawhkikna hanga kingah ahihna zong hih tengah Peter in ah hong hah gen hi. Hih tu-in Jesu Khazih thawhkikna hanga hotkhiatna i ngahna ci ngiat ahih manin ah Jesu Khazih thawhkikna hanga hotkhiatna kingah ahih lam hong hah gen a, Paul in zong hotkhiatna i ngahna, mawhmaisakna i ngahna, diktansakna i ngahna tawh kisai pen Jesu Khazih thawhkikna tungah kinga velvel ahihna thu mun tampi takah hong gen hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai hi. Hotkhiatna, damsak, kembit suaktasak cihkhiatna a nei kammal hi in ah, hih pen taksa pumpi gal sung sa sung pan ahih kei leh natna satna pan, ahih kei leh haksatna khatpeuh panin a hotkhiatna hi lo in ah, tawntung nuntakna ngah nading a hotkhiatna a genna hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Baptisena thu ci in ah, ei lai hong tei i siate in ah baptisena cih kammal hong zang. A khiatna pen i theihsa hi. Kiphumna hi, phumna hi maw. I thei hi leh, kha baptisena cih dan piante pawl a kizang khial thei mahmah ahih tak ciangin ah phumna ci ngeu le hang lem mahmah le kilawm ding a, tuiphum zia himhim baptism tawh kisai a kizang mopte i et tak ciangin ah a thehna peuh, a takna peuhte zong Lai Siangtho kikhiatnate ah baptizo pana baptize peuh na na kila kei hen la, immerse cih mah, phum cih khiatna mah tawh na na kikhe ngiat le a kibuai lo ding hi leh kilawm sa ing, kei ngaihsutna ah. Tua hi in ah, hih tengah baptisena ci in ah tui kiphumna bek a gen hi lo. Khazih sunga kiphumna, Khazih pumpi sunga kiphumna, Kha in ah hong baptisena thu, Kha Siangtho hong baptisena thu a gen hi. Tua pen hotkhiatna i ngahna hi in ah, siatna sung i tun nading panin ah hotkhiatna i ngahna i muh theih nading hi zaw hi cih gen nuam hang. Kiphumna khiatna tawh kisai Peter in ah hih tengah a tam lo khat in ah hong gen beh in ah, tua hong gen beh pen i Lai Siangtho sungah, ta khit ciangin ah NKJV ah kuen sungah, um tuam sungah kikoih in ah, pumpi ci le sa tawh kisai cininte, tuate silna hi lo ci hong gen hi maw. Cininte a cih pen siatna, kihuaina, nitna hi in ah, tuate kisilna cih hi lo cih thu hong gen ngiat hi. In, hih tengah a Lai Siangtho ah khat vei en kik pak, sim kik pak le, hih baptisena in pumpi tunga cininte hong kisilna hi loin, lungsim siangtho tawh Pasian lam i ngatna ahi hi ci ngiat. A puatham kihah siang pakna cih dante hi lo. Lungsim hih tengah kardia kizang lo zel in ah, a neu 16na kizang pen mah kizang in ah, thu a man a man lo, a hoih a hoih lo khinkhai theihna lungsim pen gen in ah, lungsim siangtho a cihna ah, lungsim hoih ci-a zong a kikhia thei hi. Lungsim dik ci-in zong a kikhia thei kammal na na kizang in ah, hoih taka thu ngaihsun a, Pasian tawh a kilawm a kituak dinga Pasian tawh kizopna i neih theihna thu a gen hi in ah, tua lungsim siangtho, lungsim hoih tawh Pasian lam nga, Pasian mitsuan cihna hi. Hih tengah Pasian lam ngatna a cihna ah zong Pasian dong, ahih kei leh Pasian kiangah thu ngen, Pasian tung pan kal tentan, Pasian tungah kun tentan cih dan khiatna a nei kammal a kizang hi. Tua hi in ah, hih in ah Pasian tawh kithukholhna zong na na gen a, Pasian bekin hong piak theih hotkhiatna i ngah nading a, Pasian i deih lampi hoihtakin ah en zong ngaihsun khin kha in ah, Pasian deih lampi tawn a Pasian tung panin ah i nget, Pasian tung pan a i ngah, Pasian lam i ngatna thu a gen hi in ah, hih munah hong kigen lian loh hang, upna hong kal Pasian ahih manin ah upna tawh Pasian lam ngatna a gen nuam hi cih kiphawksak nuam hang. A piatpiat tawh 22na dong zo vet ni maw. Tua Jesu Khazih vantungah kahto khin zo-in Pasian taklamah om a, vantung mite a kipan ukna a neite le vangliatna khempeuh ama khut nuai-ah a koih hi, ci-in ah a neu 22na ah hong kigen hi. In a kigelh cilna bel tua Jesu Khazih ci kei in ah, third person tawh hong kigen ci, na na kigen ziau in ah, a kawk pen Jesu Khazih mah ahih manin ah, ei Lai Siangtho hong teite in ah, a min in ah hong lo kik uh hi cih khat i phawk ding. Manglai tawh i et kaka le Jesu Khazih cih om lopi ci-a i buai kaka le ka cihna hi maw. Jesu Khazih pen vantungah kahto khin zo ci-in ah Peter in ah na na gen hi. Thawhkik ni khit tak ciangin ah Topa leitungah ni 40 hong om lai in ah, tua khit tak ciangin vantungah a kahna thu Sawltak a lian 1na sungah na na kigen hi. Tua thu Peter in ah a na gen hi a, vantungah kahto khin zo, leitung hong nusia khin ta, leitung pan paikhia khin ta hi. Tua bangin a pai theih nadingin ah mihing pumpi tawh piang lo, a thokik pumpi, kha pumpi, minthang pumpi, tua bek tawh piang ahihna zong hih tengah i phawk dingin ah deihhuai hi. Leitung nusia in ah vantungah a pai khitna thu Peter zui in ah kician takah hong gen ahih ciangin, a dang khat in ah ci lehang, Jesu Khazih a thawhkik khit tak ciangin ah minthang pumpi ngah, amah mah Pasian ahih ngiatna zong hong gen nuam hi ding hi cih zong i phawk dingin ah, deihhuai sa ing. Bang hang hiam cih leh mihing ta si-in thokik in vantungah kah cih dan om ngei lo ahih manin ah, vantungah kah bek tham lo in Pasian i taklam ah a tutna thu, a omna thu na na gen a, taklam cih pen dekzia hi in ah, Greek ah taklam khut ahih kei leh ziatlam cihna hi ngiat pah lel hi maw. Tua in ah vaihawmna khat peuhpeuh ah nambat nihna, second person ahihna hong lak hi ci. First ahi pen, a masa penpen pen a lai-ah, a nihna pen a taklamah, a thumna pen a veilamah. Tua danin ah leitungah i mitmuh theih ding kumpite tawh kisai ahi zongin ah, kidemna hongah a khatna, a nihna, a thumna ngahte i omzia ahi zongin ah, a kiseh hi. Tua hi in ah Pasian i taklamah a cih tak ciangin ah, Pasian tawh thu vaihawm khopna Pa i taklamah a omna thu, a nihna Pa ahihna zong hong lak hi in ah, Trinity tawh kisai ama i dinmun zong hong musak hi. Tua khit tak ciangin ah mi khat peuh in ah midang khat pahtawi in ah, pahtawina sang pen a piak a leh a taklamah omsak hi. Ama zanuai a pen a koih lian. Tua ciangin pahtawina sang pen a lak tutna mun pen in ah Pasian i taklam ah Topa Jesu a omna hi cih zong i phawk dingin ah gen beh nuam hang. Topa Jesu Khazih pen Pasian i taklamah cih bek tham lo in ah, Hih tengah vantung mite, tua khit tak ciang ukna a neite ci. Tua khit tak ciangin ah thuneihna khempeuh ci-in ah na na gen hi. Vantung mite a cih pen in ah Lai Siangtho siamte na genna vuah a khial lo vantung mite, a hoih vantung mite a gen hi ding hi ci. Ukna a neite a cih tak ciangin a khial vantung mite a gen hi thei kha ding hi ci uh hi. Thuneihna, ahih kei leh thahatna, ahih kei leh vangliatna ci nei, tua dan khiatna a nei, sepzawhna a lakkhia maw. Kammal, dunamion cih kammal na na kizang in ah, tua khempeuh ci ahih tak ciangin ah, vantung mite, a hoih vantung mite tungah ahi zongin, a sia vantung mite tungah ahi zongin ah, vangliatna, thahatna, tuate sangah a lianzaw, a sangzaw, ukna thuneihna, Topa Jesu in ah a neihna thu a lak hi ci-in ah kimu thei a, tuate khempeuh ama khut nuai-ah koih ci-in ah gen lai hi maw. Tua hi in ah, tua a khial vantung mi, a hoih vantung mi khempeuh, vangliatna khempeuh pen ama i thu a mang ding, ama zaneihna nuai-ah omsak hi, ama nuai-ah koih hi a cih tak ciangin ah, Jesu Khazih a kilapsangna ama i dinmun hong musak hi. Ei mimawhte tangin ah pumpi tawh sihna hong thuak Jesu Khazih pen sihna panin ah Kha Siangtho in ah a thawhkiksak bek tham lo in ah, ukna thuneihna khempeuh zong a neipa hong suak hi cih i muh theih nadingin ah hih thu teng a kigen hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna hoih hangin ah mawhsakna, gimthuakna cihte khawng i nuntakna sungah hong tun hang patauh huai lo hi. Bang hang hiam cih leh ei hong honpa ahi i Topa Jesu Khazih pen vantung mite a khial ahi zong, a hoih ahi zong, ahih kei leh thuneihna, aana neihna khempeuh tuate tungah a ompa, tuate khempeuh ama i khut nuai-ah a koihpa ahih manin ah, ama i phal loh in ah i mawk tuahkhak thu, haksatna, bawlsiatna, gentheihna cih bang om lo hi cih i phawk ding nakpi takin ah deihhuai hi. Tua hi in ah Jesu Khazih i ngiat in ama nuntakna sungah lungnem in ah, dik in ah, thu khat peuhpeuh a sep tak ciangin ah khinkhai in ah, a hoih lungsim puak tawh sem in ah, thuak in ah om a, a tawpna ah pahtawina sang pen a ngah bangin ah, ei Khristian nuntakna ah zong, i Khristian nuntakna sungah zong tuate mah etteh in, midangte tawh upna kibat loh man ahi zongin ah, ahih kei leh i upna pen hong simmawh bawl a, piangthakte hong zahpih a, hong daisak nuam a cih danin ah hong dong hong kheldot khawng a om phial ta zongin ah, lungnem tak mah in ah thudam tak tawh i dawn theih ding a, i gamtat hoihte tawh i hihna taktak i latkhiat, i lahkhiat theih nadingin ah, thute khinkhai in ah, a hoih in ah i gamtat theih nang lungsim hoih ngiat, thu ngaihsut theihna hoih ngiat i neih ding kisam hi hang ci-in ah, tua teng a gen hi ni in ah, i tankim ciat dingin ah i biak Pasian in thupha hong piaksak hen. Thu ngen ni.